خشک‌تار و خشک‌چوب و خشک‌پوست، از کجا می‌آید این آواز دوست؟ Rubob qadimgi Xuroson va bugungi Afg'onistonning eng qadimiy cholg'u asboblaridan biridir. Sharq musiqasi uzoq tarixga ega. Mingyillik bu cholg'u izlarini Bobo Tohir, Mavlono, Hofiz, Attor, Firdavsiy, Ash'ariy kabi shoirlar she'rlarida, shuningdek, qadimiy naqshlar va tosh o'ymakorlarida ko'rish mumkin. Afg'oniston musiqasi so'nggi bir necha o'nyilliklarda ko'plab inqirozlarni boshdan kechirdi. Bu jarayonlarda misli ko'rilmagan sonda musiqiychilar va ovozxonlar vatandan chiqib ketishdi va Tolibonning qayta sahnada paydo bo'lishi bilan musiqa bu yurtda taqiqlanib, umuman g'oyib bo'ldi. Ammo san'atkorlar muhojirotda ularga joy bergan mezbon mamlakatlarga o'zlari bilan juda ko'p she'r va musiqa namunalarini ham olib kelishdi. Bir necha hafta avval dunyodagi eng nufuzli ta'lim markazlaridan biri bo'lgan SOAS oliy yurtida eng mashhur rubobchilardan biri, Og'axon jamg'armasi mukofoti sovrindori Dovudxon Saduzay sahnaga chiqdi. Dovudxon 17 yoshda bu cholg'u asbobini Sulton Rubob nomi bilan mashhur bo'lgan afg'on musiqa yulduzi Muhammad Umardan o'rgangan. Londondagi SOAS oliy yurtining musiqa fakultasida Navo instituti bilan hamkorlikda "Eski ildizlar, yangi yaproqlar" nomli Afg'oniston musiqa kechasi bo'lib o'tdi. Bu kecha milliy folklori musiqasining o'tgan avloddan keyingi avlod uchun saqlab qolish harakati edi. Ehtifolning birinchi qismida Dovudxon Saduzay va tablanavoz Abdulvohid eski afg'on kuy va roglari asosida afg'on klassik musiqasini ijro etishdi. Va "Yangi yaproqlar" bo'limida Milod Yusufiy rubobchi va 15 yoshlik tablachilardan biri Oriz Mahmud afg'on milliy musiqasi sohasidagi mahoratlarini namoyish etishdi. Bu dasturning o'ziga xos jihatlaridan yana biri taniqli hunarmandlar, jumladan, rubobchi va Afg'oniston musiqasi bo'yicha tadqiqotchi professor Jon Beyli va uning rafiqasi Veronika kabi mashhur san'atkorlarning ishtirok etganlari edi. سلام، سلام. کنسرت بسیار خوب. Konsert juda zo'r edi. Yuragim afg'on musiqasiga to'ldi. Afg'onistonning hidini his qildim. بوی افغانستان برای من اومده. Afg'oniston musiqa sadolari o'chirilgan va cholg'u asboblari sindiriladigan mamlakat. زبانم قابل حمد خدا شد که با نام محمد آشنا شد. Ammo vatandan chaqirimlarcha olisda bo'lgan uning san'atkorlari esa o'z kuy va qo'shiqlari sadosini joni dili bilan saqlab, uni dunyoga yetkazishga harakat qilishmoqda. Va bu payg'om bilan. خرابیم خراب، مگشا در اندیشه و برگیر رباب. صد گونه نماز است و رکوع است و سجود، آن را که بود رخ دوست محراب.